Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 16 tarík Februari 2019, cónibaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. 2008or kanun bodolibar komiti bañdibar babote gotahailla palimentor mazé mocuwara goijjé. Ruáingga musolmanolla zorurot óiye dé 920 miliyon dholaroré sára duniyar torfóttu modot gorí zaibolla UN or torfóttu aros goijjé. Borma de Bangladecor bordaror dormiyanor mazé Bormar decor hékulor Luntingor gáñthir uore osinno hátiyar dóriyar dhaye guli salaiyé dé ibá ARSA óibo dé yían háthi óit fare én hoiyóre militari torfóttu boyan goijjé. Bormar decor militari jeneral Min Aung Hlaing adde Japanor midiyar intarviu. Hóboror tofsil. 2008or kanun bodolibar komiti bañdibar babote gotahailla rajdháni Naypyidawr palimentor ofisor mazé mocuwara goijjé gotahailla NLD r partir torfóttun palimentor nayekaye. Komiti bañdibo dé híbar ham ki, komiti bañdibo dé híbar tarík hotodin táibo, komiti bañdibo dé híbar mazé hondilla manúic ókkol membor bonibo, iínor babote palimentor membor ókkolor torfóttun mocuwara maiggé. Mocuwara maiggé dé thaimor mazé keénkairé parti adde militari torfóttu nomainda asé dé hítara torfóttun memboror mazé nomicini hom loiyé dé hétolla buliyóre hítara komiti bañdibo dé híbar mazé membor ókkolor namor listi no de. Yíanor babote NLD r partir torfóttun palimentor nayekaye bafi zaibo én hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Yían óilde VOA Burmese Newsor report. Arkan State ottu Bormar decor hókumotor militari adde Luntingor zulum bordac gorí nofariyóre lak lak Bangladecor mazé sára loiyé dé Ruáingga musolman ókkololla buliyóre 2019or bosórolla zorurot óiye dé 920 miliyon dholar thiañre sára duniyar torfóttun modot gorí zaibolla buliyóre UN or torfóttun sára duniyar modot goré dé dec ókkolore aros goijjé. Bormar decor hókumotor militari adde Luntingor zulum bordac gorí nofariyóre 7 lakor uore Ruáingga musolman ókkol Bangladecor mazé aiccé. Ruáingga musolman ókkol Bangladecor mazé aiyónor zoriya Bangladecor pablik 3 lak foijjonto hostot fori giyói hétolla buliyóre hítaralla zorurot óiye dé 920 miliyon dholaroré sára duniyar torfóttun modot gorí zaibolla buliyóre UNHCR óite insanor hókolla ham goré dé IOM hoó dé dhai híbar torfóttun aros goijjé. 920 miliyon dholar thiañ zorurot óiye dé híntin eddók thiañre hána finalla adde sáf faní faibolla buliyóre ar gór duar bañdibolla buliyóre zorurot óiye én hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Yían óilde VOA Burmese Newsor report. Borma adde Bangladecor bordaror dormiyanor mazé Bormar decor hékulor bordaror Luntingor gáñthir uore e macor 14 tarík raitor 10 baze lóti cúru goríyóre binna 4 baze foijjonto osinno hátiyar dóriyar dhaye guli salaiyé, guli salaiyé dé hín ARSA adde Arkan Armi miyaiyóre salaiyé dé én hoiyóre Bormar decor hókumotor torfóttu boyan goijjé. Bormar decor hókumotor torfóttun héndilla boyan goijjé dé híanoré Arkan Armir torfóttu luwa inkar goijjé. Arkan Armir torfóttu endilla hoiyé dé yar bútore Mondur elakar mazé Arkan Armi loi militari loi honó larái nosolé én hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Hítara héndilla hoiyóre baade Bormar decor militari torfóttu Myawaddy buli hoiyóre midiya asé dé híbar torfóttun gáñthi híanoré larái salaiyé dé hín ARSA óibo dé én hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Arkan Armir torfóttu boyan goijjé dé héçe Mondur elakar mazé larái nosoliléyo Ratidongor elakar mazé militari adde Mog bagir dormiyanor mazé larái soler én hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Januarir 24 taríkor mazé Bormar decor hókumotor torfóttu Borma adde Bangladecor bordaror dormiyanor mazé 41 lombor mailor kúñçar dháke asé dé Bormar decor bordar gát Luntingor gáñthir uore osinno hátiyar dóriyar dhaye larái salaiyé én hoiyóre boyan goijjé dé híanor mazé Bangladecor hókumotor torfóttu híanoré inkar goríyóre baade Bangladecot asé dé Bormar embasidororé warning diyé. Bangladecor hókumotor torfóttun aró endilla hoiyé dé. Januarir 24 taríkor mazé ibá larái óiye hoiyóre zaga dahár zaga híanor mazé honó bagir dhai hátiyar loiyóre híkka giyé dé nái. Bangladecor hókumotor torfóttun militari yáto BDR ókkol híkka giyé dé nái. Bormar decor maze ehón koumi fosad ókkol soler, Mog bagi adde military dormiyano lorai soler, Shan State, Kachin State or maze yó lorai soler. Bormar decor fosadore Bangladec loiyóre share goitto mone hoódde hétolla buliyóre endilla noiya boyan ókkol gorer en hoiyóre Bangladecor foreign minister ottún Bormar decor ambassador loiyóre dhahaiyóre dol óiye de thaimor maze héndilla hoiyé. Ek efor maze yó Bormar decor hókumotor torfottún Luntingor gáñthir uore hámla salaiye hoiyóre boyan goijjé de inor babote Bangladecor honó midiyar maze no leké. Bormar decor maze honó kessú mamela sóiyi óile mottor Bangladecor midiyar maze leké. Mamela yiánore Bangladecor honó midiyar maze no leké de yiánore saile mamela hoddúr sóiyi adde gair sóiyi yiánor babote báfa za en hoiyóre siyasotore báfe de murubbi ókkole hoór. Yián óilde VOA Burmese Newsor report. NLD r hókumotor torfottún uggúa usol takkar elomdar U Kunire mari félaiye de asami Chiling hoóde hítare Kunire maijjé de moddimar dara híba loiyóre moutor sáza diyé. Garíola Newingore maijjé de híyan loiyóre 20 bosór ziyól maijjé. Bekanuni hátiyar dóijje de híyan loiyóre 3 bosór ziyólor hókum goijjé. Ar uggúa asami Ong Win Zo hoóde hítare yó moutor sáza fúnaiyé. Zeya Piu hoóde hítare 5 bosór ziyól maijjé. Ar uggúa Ong Win Thung hoóde hítare 3 bosór ziyól maijjé. U Kunire mari félaiye de asami ókkol asé de hínolla buliyóre goto hailla kuthottu faisalanama nama goijjé de inor babote uore apil goríbo né náki no goríbo, ar egana guccí loiyóre mocuwara goríbo en hoiyóre asamir torfottún ukil asé de híte endilla hoiyé. Oinno moddima ókkol óile kuthottu faisala goré de héçe 60 din foijjonto apil goríbolla buliyóre thaim de. Kintu mamela yiánor maze muthé 7 din apilor thaim diyé en hoiyóre hóboror maze leikké. U Kunire maribólla buliyóre odhar goijjé de ek lombor asami Ong Win Khaing hoóde hítare Bormar decor hókumotor torfottún aij foijjonto dóri no fare. Yián óilde VOA Burmese Newsor report. Arkan State or maze Bormar decor hókumotor military adde Lunting ókkole Rohingya Musolman ókkole bordac gorí no fare fán zulum goijjé, genocide goijjé, mamela inor zoriya lak lak Rohingya Musolman ókkol Bangladecor maze zaiyóre sára loiyé. Inor babote tottú ki hoito mone hoór en hoiyóre Bormar decor military general Min Aung Hlaing loiyóre Japanor midiya uggúaye goto hailla rajdhani Naypyidaw maze interview goijjé. Interview goijjé de thaimor maze Bormar decor military general Min Aung Hlainge military adde border guard Lunting ókkole Rohingya Musolman ókkolore zulum goijjé hoódde in lúwa mica hotá, lúwa no en hoiyóre inkar goijjé. Añárar decor ijjotor uore háni óibolla buliyóre héndilla bonnai gorédde en hoi híte juwab diyé. UN or fact finding or commission or torfóttu Rohingya Musolman ókkolore zulum goijjé de in genocide óiye en hoiyóre boyan goijjé. Héndilla boyan goríyore baade Min Aung Hlaing só fañs zonolla ICC kuthor maze kes kúlibolla buliyóre ítara aroz goijjé. Yiánor babote tottú ki hoito mone hoó en hoiyóre midiya olaye fusár loiyér ar Min Aung Hlainge lúwa Rohingya Musolman ókkolor uore zulum goijjé de, genocide goijjé de nái. Ín añárar decor ijjotor uore háni ófan, añárar militaryr uore ijjotor uore háni ófan, hítara bonnai gorédde en hoiyóre militaryr general Min Aung Hlainge juwab diyé. Tóile Rohingya Musolman ókkol Bangladecor maze súnga sung kiyólla refugee boinné en hoiyóre midiya olaye sual goijjé ar Min Aung Hlainge endilla juwab diyé de, yar agottú ziín niki Musolman ókkol Bangladecor maze giyé, hítara oinno oinno decor maze zaigói faijjé, ítara yó Bangladecor maze gile oinno oinno decor maze zai faribó de híyanor monca loiyóre Bangladecor maze dái óiye de en hoiyóre Min Aung Hlaingor boyanor maze hoiyé. Rohingya Musolman ókkolore koum adde dórmo forók goríyore tuáñra taallukat goró en hoiyóre Japanor midiyar torfóttun ítare sual goijjé ar. Héte endilla hoiyé de, Musolman ókkol hín bekanuni Bormar decor maze góille de, Bormar decor maze bekanuni góli loigiyói hítarattú kessú Musolman ókkolore decitta banaiyé en hoiyóre Min Aung Hlaingor juwafor maze hoiyé. Min Aung Hlaing tarare ICC kuthor maze tulibálla buliyóre bicar goradde yiánor babote tottú ki hoito mone hoó en hoiyér ar. ICC kuth hoóde híbar maze añára sain no gorí, ICC kuthé añárare kessú gorí no faribó. Ar decor hókumotor uore dohól dedde en hoiyóre hítar boyanor maze hoiyé. Yián óilde Dhaka Tribune Newsor report. Voice of Rohingyar hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor maze beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóborore saito mone hoile VOA Rohingya Daily News en hoiyóre YouTubeor maze lekíle sai faribá.